Arazide ilerleyen bir birliğin askeri olduğunuzu düşünün. Elinizde sadece bir G3 var. Gerçi hangi çağda yaşıyoruz artık, G3 mü kaldı? Her şeyin yerlisi var şükür. Silahı yenileyelim. Elinizde bir MPT-76 var. Arazide ilerlerken içinde bulunduğumuz çağın askerler açısından belki de en büyük tehdidinin hedefi haline geliyorsunuz. Belki hemen aklınıza gelmez ama bu tehdit dronlar. Hem de bildiğimiz küçük ticari dronlar. Bunlar silahlandırılarak kamikaze dronlara çevrilebiliyorlar ve sahada ilerleyen piyadelerin kabusu olmuş durumdalar. Sahada ilerliyorsanız ve sizi hedef alan bir drone saldırısı varsa ilk olarak şöyle bir ses duyarsınız. Küçük oldukları için genellikle ilk etapta gözle görmek kolay değildir bunları. Öncelikle kulağınıza sesleri gelir. Bu sesle ölüm arasında çok kısa bir süre vardır. Bu süre içerisinde ya siz bu drone'u bir şekilde imha edeceksiniz ya da o sizi imha edecek. Dediğim gibi elinizde sadece bir MPT-76 var. Size yaklaşan drone'u temsilen de yanıp sönen bir ışık göreceksiniz şu an ekranda. Ve MPT-76 ile bunu vurmaya çalıştığınızı düşünün. Öncelikle ışığı takip edin. Sizce ortalama 45-50 santimetrelik bir hava aracını bu hızla hareket ederken MPT-76 ile vurmak mümkün mü? Ya da herhangi başka bir makinalı tüfekle? İmkansız diyemeyiz, elbette mümkün. Ama ihtimal çok çok düşük. Zaten bu yüzden şu an Rusya-Ukrayna savaşında cephede askerlerin psikolojileri bozulmaya başladı. Çaresiz kalıyorlar. Tabii bizi ilgilendiren Rusya-Ukrayna savaşından ziyade Türk ordusunun durumu. Türk ordusu da daha önce belki yüzlerce defa bu tarz saldırı girişimleri yaşadı ama hepsini bertaraf edebildi. Peki nasıl? Bu sorunun Türk ordusu için birçok cevabı var elbette. Ama bu işin temelini oluşturan sistem bugün konuşacağımız Korkut sistemi. Korkut nasıl bir potansiyele sahip? Özellikleri neler? En önemli rakibi olan Alman üretimi Skynex hava savunma sistemiyle karşılaştırdığımızda ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Bugün bu soruları cevaplıyoruz. Ama başlamadan şaşıracağınız bir bilgi de vereyim. Bu sistem dakikada 100.000 mermi atabiliyor. Bu mümkün mü desem elbette hepiniz mümkün değil dersiniz ama burada farklı bir sistem söz konusu. Namludan dakikada 100.000 mermi çıkmıyor. Ama havada bu mermiler 100.000 mermiye dönüşüyor. Kafalar iyice karıştı muhtemelen. Biz en iyisi hızlıca konuya geçelim. Soru işaretlerinizi hızlıca çözelim bugün. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar. Korkut sisteminin Türkiye'ye ne kattığını elbette konuşacağız ama işin bu boyutundan önce size sistemle ilgili tüm detayları anlatayım ki esas merak ettiğiniz kısmı videonun başında halletmiş olalım. Kanalda daha önce defalarca konuşmuştuk. Ticari dronlar veya o boyutlarda üretilen askeri dronlar savaş meydanlarının yeni kabusları haline geldi ve koca koca devletler bunlara karşı çaresiz kalıyor. Ama Türkiye için böyle bir durum söz konusu değil. Bugün aslında temelde bu konuda çok önemli bir soruyu cevaplıyoruz. Koca koca devletler bu sistemlere karşı çaresiz kalıyor da peki Türkiye bu konuda nasıl başarılı oluyor? Bunun için örnek verilebilecek elbette birden fazla sistem var. Bu sistemlerin bazıları jammer tabanlı çalışıyor. Bazıları GPS karıştırma yapıyor. Bir kısmı lazer tabanlı çalışan sistemler. Tabii bunların hepsine değinmeyeceğiz bugün. Daha çok konumuz Korkut alçak irtifa hava savunma sistemi. Özellikle bunu konuşacağız. Çünkü Türkiye'nin operasyon bölgelerinde en yaygın kullandığı sistemlerden biri bu. Ve Milli Savunma Bakanlığı'nın bölgeden paylaştığı fotoğrafların büyük çoğunluğunda arka planda Korkut sistemi bulunuyor. Tabii ki bu tesadüf değil. Milli Savunma Bakanlığımız bu sistemin varlığını kamikaze drone kullanarak saldırı yapmayı planlayanlara bir mesaj olarak gösteriyor. Peki bu sistem gerçekten Rusya'nın karşı koyamadığı kamikaze drone saldırılarını engelleyebilecek potansiyele sahip mi? Öncelikle konunun hiçbir detayını konuşmadan çok rahat bir şekilde buna sahip olduğunu söyleyebiliyoruz. Çünkü bugüne kadar terör örgütlerinin doğuda bildiğimiz onlarca kamikaze drone saldırısı engellendi. Tabii bilmediklerimizde bu rakam yüzlerce şeklinde ifade edilebilir. Milli Savunma Bakanlığı'nın paylaştığı fotoğraflara göre bu sistem her yerde bulunduğuna göre de demek ki başarı sağlıyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Korkut Aselsan'ın ürettiği bir hava savunma sistemi. Bu sistemin merkezinde bir TRT monte edilmiş çift namlulu 35 mm top sistemi var. İlk başta bu sistem FNSS üretimi ZMA-30 adlı paletli aracın üzerinde kullanılıyordu. Hala o aracın üzerinde de kullanılıyor. Ama bir de geçen yıl Otokar'ın 8x8 arma zırhlı muharebe aracı üzerine monte edildiğini gördük. Bu daha çok ihracat versiyonu ama Türk Silahlı Kuvvetleri içinde de bu sistem kullanılacak. Yani artık Korkut'u iki farklı araç üzerinde göreceğiz. Korkut dakikada toplamda 1100 mermi atabiliyor. Burada geleneksel 35 mm mermileri kullanabiliyor. Ama daha da önemlisi ve başarısının esas kaynağı diyebileceğimiz şey kullandığı atom parçacıklı mühimmat. Bu mühimmattan birazdan ayrıca bahsedeceğiz. 100.000 mermi bu mühimmat sayesinde atılabiliyor. Korkut uçaklara, seyir füzelerine, havadan karaya füzelere, insansız hava araçlarına ve özellikle de kamikaze dronlara karşı oldukça başarılı. Bu sisteme aynı anda iki farklı mermi türü yüklenebiliyor ve 15 saniyeden kısa bir süre içerisinde attığı mermi
merminin türünü değiştirebiliyor. Şarjörde 200 adet ateşlemeye hazır mermi ve 200 adet de yedek mermisi var. Korkut hareket halindeyken hedef takip edebiliyor ve başarılı şekilde ateşleyebiliyor. Bir Korkut bataryası 3 silah sistemi aracından ve bir 3 boyutlu arama radarı taşıyan komuta kontrol aracından oluşuyor. Ve böyle bir batarya dile kolay 50'den fazla insansız hava aracı ya da dolanan mühimmata karşı aynı anda savunma yapabiliyor. Yani Korkut'un olduğu bölgeye satürasyon saldırısı yapmanızın falan pek bir etkisi kalmayacaktır. Yani aynı anda bu bölgeye onlarca mühimmat ya da drone da gönderseniz Korkut hepsiyle baş edebilir. Biliyorsunuz dolanan mühimmatları vurmak zordur. Çünkü bunlara aylak mühimmat da deniyor. Çok düzensiz şekilde hareket ediyorlar. O yüzden de vurulmaları zorlaşıyor. Ama bu konuda yapılan bir testte paletli bir Korkut sistemi 3 kilometreden uzak bir mesafede birden fazla dolanan mühimmatı minimum seviyede mühimmat kullanarak imha etmeyi başardı. Peki nasıl oluyor da minimum seviyede mühimmat kullanıyor dediğinizde birazdan konuşuruz dediğimiz akıllı mühimmata geliyoruz. Yani atom parçacıklı mühimmata. Atom Aselsan tarafından geliştirildi. Korkut'un başarısının sırrı burada yatıyor. Çünkü bu akıllı bir parçacıklı mühimmat. Yani Korkut önce hedefi tespit ediyor. Sonra takip etmeye başlıyor. Ve 4 kilometre menzilin içine girmesini bekliyor. Çünkü atom 4 kilometre menzile sahip. Buraya girdikten sonra Korkut atom mühimmatını ateşliyor. Bu mühimmat saniyede 1020 metre hızla namludan çıkıyor. Maksimum menzili 12,5 kilometre olsa da dediğim gibi etkili menzili 4 kilometre. O yüzden atış için bu mesafenin altına inilmesi bekleniyor. Sistem atomu ateşlemeden önce zamanlamasını ayarlıyor. Yani bu mühimmatın havada kaç saniye sonra patlayacağı namludan çıkmadan önce yükleniyor ve sonrasında mühimmat fırlatılıyor. Zaman dolduğunda patlayıp 100'den fazla parçaya ayrılıyor. İşte bu parçalar dağılarak hedefe doğru gittiği için mutlaka hedefi imha ediyor. Yani bir av tüfeğinde saçma kullanmak gibi düşünün. Saçmalardan biri illaki hedefi buluyor. Yoksa avda havada uçan bir kuşu vurmak öyle kolay iş değil. Aynı mantıkla atomun da 100'den fazla parçası hedefe doğru gittiği için illaki parçalardan biri ya da birkaçı hedefi vuruyor. Ve Korkut 200'ü ateşe hazır. 200 yedek toplamda 400 mermi taşıyabiliyor. Yani bu 400 mermiyi ateşlediğinde aslında çok rahat bir şekilde 40.000 mermiyi 1 dakikada hedeflerine gönderdiğini söyleyebiliriz. Bir bataryada 3 silah sistemi aracı bulunduğuna göre toplamda 100.000'den fazla merminin 1 dakikada hedefine atılabilmesi demek oluyor. Bu böyle bir potansiyelden herhangi bir kamikaze drone'un kurtulma şansının elbette olmadığı anlamına da geliyor. Yani Aselsan'ın geliştirdiği bu alçak irtifa hava savunma sistemi yine Aselsan tarafından geliştirilen atom mühimmatı ile birleştiği zaman işte Rusya'nın sahada yapamadığı şeyi yapıyor. Bir çırpıda söylüyoruz ama düşünün 100.000'den fazla merminin 1 dakika içerisinde hedeflere yönlendirilmesinden bahsediyoruz. Peki böyle bir vuruş gücüne sahip etkili mühimmatı olan başka bir hava savunma sistemi var mı derseniz var. Korkut'un dünyaca meşhur bir rakibi var. O da Alman üretimi Skynex. Skynex tahmin edeceğiniz üzere Ukrayna Savaşı'nda adından söz ettirdi. Batı genel olarak Ukrayna'ya etkili sistemler verdi bugüne kadar. Örneğin Amerika NASAMS hava savunma sistemini verdi ve Patriot füzelerini daha sonrasında. Aynı şekilde Batı Ukrayna'ya bunlardan daha düşük atış maliyetine sahip olan IRIS-T sistemini de verdi. Ama bunlar bahsettiğimiz drone saldırılarına karşı işe yaramıyorlar. Daha büyük tehditlere karşı işe yarıyorlar. Zaten dronları vuruyor olsalardı bile maliyet etkin bir çözüm olmazlardı. Çünkü bunların arasında en düşük atış maliyetine sahip olan sistem IRIS-T. Onun da atış maliyeti $450.000. Haliyle dronlara karşı bunlar etkili olsalardı bile kullanılamazlardı. Kullanılabilen sistemler var mı derseniz bu noktada bugün konumuz olan Korkut'un Alman rakibine geliyoruz. Almanya Ukrayna'ya Skynex adlı sistemi verdi. Skynex tıpkı Korkut gibi dakikada 1000 mermi atabiliyor ve 4000 metre menzili var. Ukrayna bu sistemle İran'ın Rusya'ya tedarik ettiği Şahit 136 dronlarını zorlanmadan imha edebiliyor. Çünkü Skynex bizim atom parçacıklı mühimmatımıza benzer parçacıklı bir mühimmat kullanıyor. Bu sayede bir Şahit 136'yı düşürmek Ukrayna'ya yaklaşık $4.000 mal oluyor. Bu kadar büyük bir tehdit için $4.000 maliyet bile sayılmaz. Yani Alman Skynex Ukrayna'nın elini ciddi anlamda rahatlattı bu konuda ama sayıca az olduğu için adından yeterince söz ettiremedi bugüne kadar. Ukrayna'ya sadece 2 adet Skynex verildi ve buna rağmen videolarda Ukraynalı askerlerin mutlulukları yüzlerinden okunuyor. Peki esas soruyu soralım. Skynex mi daha iyi yoksa Türkiye'nin Korkut sistemi mi? Burada aslında çok da karşılaştırma yapabileceğimiz bir durum söz konusu değil. Bunlar potansiyel anlamda benzer sistemler. Yani biri diğerinden daha iyi demek çok mümkün değil. Sadece aralarında ufak tefek farklar var. Mesela Skynex 1000 mermi atabiliyor, Korkut 1100 mermi. Skynex tek namlulu, Korkut çift namlulu. Bunun dışında da aralarında çok bir fark yok. İkisinin de etkili menzili 4000 metre. Tabii bizim açımızdan bakarsak Korkut'un yerli olması büyük bir avantaj. Bu da onu ciddi anlamda öne çıkarıyor. Yerli olan her zaman daha iyidir. Özelliklerini bile karşılaştırmadan bunu rahatça söyleyebiliriz. Bir de burada akla şöyle bir soru gelebilir. Biliyorsunuz şu an Ukrayna Savaşı'nda askerler drone tehditlerine karşı av tüfeği taşımaya başladılar. Yani normal piyade tüfeklerinin yanında sırtlarında av tüfeği de taşıyorlar ve bunu sadece drone tehdidi olduğunda kullanıyorlar. Etkili bir yöntem mi derseniz elbette etkili bir yöntem. Çünkü mantık olarak aynı şey. Av tüfeği
saçma attığı için piyade tüfeklerinden farklı olarak dronları vurabiliyor. Peki o zaman bu kadar büyük sistemlere ve çalışmalara ne ihtiyaç var? Yani bunun yerine savaş durumunda sahada her askerin eline birer av tüfeği tutuşturulamaz mı? Öncelikle elbette bu kadar garanti bir çözüm olmaz. Bir de sıcak çatışmadaki hiçbir asker üstünde ekstra yük istemez. Yani o av tüfeği askerlere yük olacak bir ağırlık. Ama esas önemli sebep bu değil. Av tüfeklerinin bu konuda çok daha önemli kısıtlılıkları da var. Av tüfeğiyle bir drone'u imha etmek için çok yakına kadar gelmesini beklemeniz gerekiyor. Sonuçta av tüfeğiyle attığınız saçma 500 metre ilerideki bir drone'u vurmayacak elbette. Bir av tüfeği, hadi diyelim biraz abartmış olalım, 50 metreyi vursun. O kadar yakın mesafede 10 metre, 20 metre, 30 metre gibi mesafelerde size doğru gelen patlayıcı yüklü bir sistemi vurup patlattığınızda yaralanma ihtimaliniz çok yüksek. Atom bu işi 4 kilometre mesafede yapıyor. İşte bu yüzden av tüfekleri zorunlu durumlarda mantıklı bir seçenek olsa da tam anlamıyla bir çözüm değil. Yani kısaca özetlersek, Korkut çağımızın en büyük tehditlerinden biri olan küçük kamikaze dronlara karşı gerçekten etkili bir çözüm. Bunu sağlayan esas etken de aslında atom parçacıklı mühimmat ve Türkiye bu mühimmatı farklı platformlara da entegre ediyor. Yakın gelecekte bu potansiyel Gürs hava savunma sistemiyle de Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kullanılacak. Onun bu sistemden farkı çok alçak irtifa hedeflerin yanında taşıdığı HİSAR füzeleriyle alçak irtifa ve orta irtifa hedeflere karşı da etkinlik göstermesi. Yani Türkiye Korkut'un daha ötesine de hazırlanıyor. Ama Gürz meselesine şimdi girmeyelim. Onu ayrı bir videoda detaylıca konuşuruz eğer isterseniz inşallah. Allah'a emanet olun. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.